veisiga ena mataka nikua. Io. Iwase ni vakarautaki noda Ouch Palagi Show. Dina sara. Ni bera ya, keitou na vakanananu tiko ga vei kemuni na luve i Viti ni sema tiko mai na veiyasai vuravura. Right. Ena mataka nikua, ka vakauasivi tale ga vei kemuni na weka ni siteseni. O ni dau vakarorogo voli mai na veitolo ni gale eso, ena vuku ni qaravi itavi vakacakacaka. Donu vinaka. Vaka kina na vuli vei ira na luveda na mataka nikua. Nikua, na noda Ouch Palagi, ni bera ya, yadra vinaka na turaga se cauravou. E, yadra vinaka Atu, yadra vinaka Dems. Yadra vinaka, yadra vinaka. Duatani o kemuni nikua. Vinaka vakalevu. Vinaka. Io. Nikua keitou na veitalanoataka tu e dua na bula e talei. Dina sara. E dua na bula yaga, e dua na bula ka mositi keitou vakalevu na veiwekani qo. Nona sa mai biuti keitou tale e dua na itokani voleka. Dina. O Ouch Mama, se o tamai Debora. Right. Nona show qo. Nona show. Nona show qo na vakacabisiga. Right. Na Ouch Palagi Show vei kemuni na wekada. Right. Meu na talanoataka mada vakalekaleka. Talanoataka mada ga na Ouch Palagi Show. Io, na Ouch Palagi Show e vaqo na kena itekitekivu. Right. Na gauna keirau sa mai vakacabisiga kina kei tamai Debora. Io. O Maika e tiko mai na vakacabisiga. Right. Ena vuku ni veiveisau ni kabani. Sa qai mani veiqaravi o Maika ena gauna vakarautaki na vakadromusiga. Right. Me yacova nona mai kacivi ena vica na macawa eda sa vakanadakuya. Keirau sa qai mai veiqaravi vata kei Ouch ena vakacabisiga. Na gauna ya se le rua tiko ga. Io. Le rua tiko ga, au ga o Ouch. Au tiko mai vale dua na siga. Me vaka na taledi tiko vua, au sa mani vakasamataka tiko. Io. Na cava e rawa ni caka? Se na porokaramu e rawa ni caka. Io. Ena sala ni kakaburaki qo. Me vakayagataki kina na taledi tiko vei tamai Debora. Me ganiti koya. Me ganiti koya. Au qai mai tiko mai vale dua na siga, au sa mani vakasamataka. Na nona ivukivuki, nona iwalewale, nona ivosavosa. Io. Vata kei na veika eda kilai koya tani kina. Au sa qai mani vakanananutaka mai. Io. Me sa dua na porokaramu me yacana. E liu ena yacana tiko na below 92.2%. Right. Io. Io. Baleta na vosa vavalagi, e sega sara ni 100%. Right. E below 92.2%. Percent. Me lako vata ga kei na frequency ni Viti FM. Sa dina. Below 92.2%. Oti sa qai mai veisautaki me Ouch Palagi Show. Right. Ni yacana tiko o Ouch. Io. Me sa yacana sara ga na Ouch Palagi Show. Right. Ni se bera ni mai tekivu na neirau porokaramu. Au vakasamataka tu mada ga so na ka, kevaka o ni na sarava lesu na itekitekivu ni porokaramu qo. Right. So na vosa meu dau kerei koya me vakamacala kina. Io. Se bera mada ni tekivu ya. Io. Ratou kida mai vale, kacakaca bau tiko noqu dredre. Niu vakasamataka tiko na ka ena mai cakava o koya. Io, ena porokaramu. Na nona vakadewataka na vosa. Na nona vakadewataka na vosa. E, sa. Vata kei na kena iwalewale, na matana, na veisoraki ni matana kei na ligana kei na nona qavokavoka ni veimuyaki. Dina sara. Sa kaca bau tiko mada ga noqu dredre. Niu vakasamataka tiko na ka mai cakava. Right. Sa qai mai tekivu na Ouch Palagi. Gauna mai tekivu kina na Ouch Palagi. E levu era vosa kina. Dina sara. Levu era vosa kina, e? Io. So era tukuna, e sega ni ka, baleta ni raici tiko na gone. Io. Ia, na usutu taudua ni Ouch Palagi Show. Right. Ia, me dau vakadredrei keda. Sa dina. Me dau vakamaroroi keda na veimataka. Baleta keda duidui tu na noda draki ni bula. Right. So era gole tu mai nikua, era cola tu mai ni colacola bibi. Dina sara. So era gadreva me ra marau. Baleta ni tekitekivu vinaka na dua na siga. Io. Me da marau. Dina sara. Ena qai vinaka kina na nomu siga totoka. Ena vuna a mai tekivu kina na Ouch Palagi Show. Ena vakacabisiga ena neirau veiqaravi tiko na gauna ya. Vata kei Ouch Mama. Right. Gauna sa tosotoso mai kina. Sa, i liu sa qai dau rabuki koya na danisi. Me sa dau musuka, e? Io, io. Au na mosi ni ketequ dau na veimataka. Au sega ni dau vosota rawa. Levu na gauna sa dau mosi diri sara na ketequ, qai na gone ni mataqu ena levu ga ni noqu dredre. Ena vukivuki e vakayacora o tamai Debora. Tamai Debora. Io. Na taledi tu vei koya, vei kemuni na wekada, vakabauta o koya a lewena tale ga na Dolsi. Io. Na matasere na Dolsi. Right. A laki meke vavalagi, dau talotaka vakalevu o koya, au dau qoroya vakalevu na noqu turaga mataqali qo. Ni veika kece, me bau tu, me bau spoiltaka tale e dua. Right. Ko qo e talotaki Tinai Debora tiko ga. Io. Tinai Debora. Na veigauna kece. Io. Na veigauna kece. Io. Ni tukuna ga o koya, e, mataqali Atu. Io. Ko tu kacivi au tu ga mataqali Atu. E au na duru ni livaliva kece me tekivu i Rakiraki me yaco i Togovere. Au kila vinaka tu. Na signboard kece au kila vinaka tu. Io. Na signboard ni koro Togovere, au vola tu kena yacaku, au macala dina se lasu. Koya me impress taki Tinai Debora tiko ga kina. Right, right, right. Ia sa mai biuti keda na wekada qo, na vica na macawa sa oti keitou rarawa tiko vakalevu. Keitou bai mai rarawa tale ena vica na siga sa oti qo, me yacova tiko mai na siga nikua. Levu era tukuna na qo, levu era tukuna qo. Ia, keitou vakavinavinaka tiko vakadua tale. Keitou vakavinavinaka tiko vei Tinai Debora. Right. Nona solia tiko na veivakadonui me keitou vola na italanoa. Right. Me baleti nodratou ta. Dina sara. Vakabauta ni rau sa biu tiko mai na gone yalewa. Vata kei nodratou na o Tinai Debora na gauna qo sa liu yani o tamai Debora kei na gaunisala. Eda na muria taucoko. E sa biuta tu ga mai na veika e kilai tani kina na wekada oqo. Io. Ena dela ni nona gauna ni veiqaravi. Right. Ena sala ni kakaburaki qo na Viti FM. Dina. Ni na sega beka ni rogoca tiko na domona ena gauna mai kacivi kina nona bula. Io. A sega tiko ga ni mai vakaitavi koya ena vuku ga ni bibi ni mate. Bibi ni mate. A mai davo balavu tiko o koya. A vakabauta ni da na qai rogoca tiko dua na mali nona vosa. A katona tiko mai o koya ena ika30 ni siga ni vula o Maji. Right. Ena nona sa rogoca na wekada oqo ni sa mai leqa na wekada o Maikeli Radua. Right. Isa, taciqu. Sa dua na itukutuku a bau mosimosi sara ga. Dua na tamata sa bau vakavulici keda vinaka sara na retio. Dina ni dau vakasevaki tu. Sa bau mistake sara na tamata qori. Bau vakasauri sara ga mini. E, so Mike. Sega ni macala na gauna cava sa na caka kina na somate. Au tiko yani qo i Togovere. Au na lai saga sara meu lai veibulu yani. E, so Mike. E vakabauta na nona gole mai o koya me mai sasaga veibulu, a qai mai curu tale. Qai mai curu tale. Mai curu tiko ya me yacova na nona gauna sa mai kacivi kina nona bula. Right. Vakauta mai o koya e dua na vidio lekaleka ya, na nona nanumi Mike vakalevu. Ena vuku ni soqo ni veitalai ena timi ni sala ni kakaburaki qo na Viti FM. Dua na message qo, keirau veimesetaki na ikavitu ni siga ni Epereli. Right. Ni sivi toka na 9 ena 27 na miniti ena mataka lailai. Isa. Keirau dau vaka tu ga qo, yadra vinaka mataqali. Vola toka mai o koya na yaloqu e se tu ga i keri. Vaka na yalona e se tu ga ena sala ni kakaburaki qo na Viti FM. Isa. Vakabauta ni ya na italanoa lekaleka mada ga me baleta na noda Ouch Palagi Show. Right. Keitou sa mai tomana tiko na gauna qo, vakabauta e dua na vacuum levu sa tiko qo. Me keitou na saga me keitou na laveta na veiwekani qo ena dua tale ivakatagedegede ni Ouch Palagi Show. Vakabauta ni tu tale ga vei kemudrau na turaga rua na vakanananu. Donu vinaka. Me baleti Ouch ena vuku ni veiqaravi ena sala ni kakaburaki qo. Ia, vinaka vakalevu sara vei kemuni na sarasara tiko mai na Viti FM Facebook page. Vata tale kina vei kemuni na vakarorogo tu mai o Ouch, keitou curu vata mai na 2017. Io. Koya curu mai liu. Io. Na vula o Julai beka. Keirau qai curu mai muri qori vata kei Dems. Ena vula o September. Mani dua na ka au sega ni guilecava rawa baleti Ouch, keitou qai mai form-taka na matasere. Io. Na Viti FM Sigidrigi, Sigidrigi, io. Na Serenaders. Io. Koya sa mai laga tracks wavoki tu qo. Io. Keitou a tauyavutaka vata kei tamai Debora. Se tiko vua na talent qo. Io. Dau veivakamarautaki ena veivanua eso e veiqaravi voli kina. Me vaka ga ni tukuna ni a veiqaravi tale ga ena Dolcy. Io. Vei ratou na matasere, vakabauta ni levu sara tiko na nodratou rarawa. Na gauna qo na matailawalawa na Dolcy. Mani kila tale tu ga o tamai Debora, au tale ga au kila tu vakalailai mai na qiriqiri. Qai tiko tale ga vei Dems na talent ni lagasere. Gole mai o Makara Sekaseka, keitou sa mai tauyavutaka sara. Io. Na Sigidrigi ni Viti FM. Koya tauyavu kina na porokaramu qo. Na Viti FM Vosa na Waqa Qaqana Dina. Io. Ena nodra mai katokatoni na veimatasere. Tauyavu sara ga ena vei tamai Debora. Ena neitou bau kila toka vakalailai na talent ni lagasere keitou vakayagataka. E dua na ka. Io. Au guiguilecavi tamai Debora kina. Dredre sara ena vuku ni veitokani vakacakacaka. Balavu tale ga na neirau a host-taka mai na porokaramu ni bogi ni Vakarauwai. Io. Sa yacana tu na gauna nikua na Taki Me Funky. Io. I liu sa yacana tu na bogi ni marau. Io. Kei Rups Big Bear na gauna ya. Io, dina sara. Keirau veitokani voli kina vata kei tamai Debora. Ya sa tiko mai kina na koro. Io. Dau suka na cakacaka, dau gole, dau lai moce nodratou. I mataka lailai sa qai dau vodo na basi. A qai dau gole sobu na koro. E dua na ka au sega ni guilecavi tamai Debora kina na mataka nikua. Dua na gauna au guileguilecavi tamai Debora vakadredre kina na veiqaravi. Koya e dua na turaga dau kilai tani tu na veikauwaitaki. E dau mai talanoataka o koya na nona bula, na nona susugi vata kei na nona bula ni veisiga, dau mai vakayacora voli valeniwalesi. E sega vakadua ni dau guilecava o koya na nona tikitikivu. Dau vakavulici keimami toka o Ouch, o Rocks, na cava na bula, na dredre cava o ni sotava voli qo. Dina sara. Na dredre qo au lako curuma mai, dau talanoataka o koya me lai yacova na gauna e a tekivu mai kina Billy Bara, me qai mai ladeva kina na buturara ni kacikacivaki. Tukuna o koya, au sa lesuva mai na veivanua veiyasai vuravura. Io, dina sara. Ena taledi. Io, dina sara. Kena ibalebale me datou dau kakua ni madua. Na noqu mai tekivu na valeniwalesi, au se sara tu ni bau kila na MC, na ka vaya, e. Sa qai dua qo dau vukei au sara vakalevu o tamai Debora vata kei Tua. Rau sa mai liu ruarua. Na gauna sa mai otioti ni gauna tou veiqaravi vata kina na Adi Senitoa. Na yabaki sa oti. Ena Adi Senitoa, biuta mai o koya na, dau sega vakadua ni via vakaraitaka o koya na tauvimate e tarai koya tiko. Dina mada ga ni vakila tiko o koya, so na gauna e lako mai, a sega ni mai cakacaka, so na gauna e bera mai. Dau vakaraitaka tiko o koya ni tauvimate voli, sa qai dau mai veiqaravi. Dua na gauna a vakayacori qo na Super Rugby qo i na rara levu qo i Suva qo, ko a qaqa kina na matatimi ni Viti vua na matatimi ni Hurricanes. Sa dua na sikoa ratou a qai cici vakacake na cauravou. Koya MC voli na soqo ya, au a lai veiqaravi noqu na content mo dau ni veitaba. Sa ratou gutugutua na cauravou, tara o Habosi. Qai gutugutua cake me sa cici laini sikoa. Keirau qai veitauri liga vata kei tamai Debora. Keirau biuta mai na tanala. Keirau cici cake na vanua dau vakayacori kina na long jump. Era biu tu, cici o ratou i loma na ratou cici laini sikoa, keirau veitauri liga, keirau qai cici. Na karua ni keirau cici qo sa mani tukuni mai na ka ni vosavosa. Me sa tukuni vei au, me sa kacivaka na sikoa. Kacivaka na sikoa, keirau sa qai mai vaqara tani qo na mai, ke lutu i vei. Au sa lako ni vaqo, vaqo koya, e vei na mai, kau tukuna au sega ni kila. Qo keirau qai mai tini tale tu qo na vaqaqara, ko na vanua e bulu tu kina na nuku, na vanua ni long jump. E lutu tu kina na mai. Ko na vuqa mo ka vei au, tukuna ka vei au. Ei, taciqu. Kakua vakadua ni tukuna vei dua na ka e yaco qo. Sa ya na italanoa vei kemuni na wekada, levu na italanoa e tu, e gadrevi me na talanoataki, keitou na qai talanoataki tiko vakamalua. Mai lewa na tiko na matasere ni Viti FM, Siga ni Drigi Team. Vakaitavi ena veiyasai Viti, ena vuku ni nodratou a gade yani ena dua na gauna. Vaka kina na soqo levu ni Fiji Showcase. Kei na veivanua kece sara ni tiko kina, e vulagi yani kina o Ouch, e laki veiqaravi yani kina, vakabauta ni tu na kena vakanananu me vei kemuni, me vakataki keitou ena siga vinaka nikua. Au dua ga na ka au sa dau qoroya vakalevu vua, nona talanoataka na nodrau se qai tekivu vosaki tinai Debora kina. Ena nodratou a gole i Hawaii. Vata kei na rumu naba dau tukuna sara ga o koya. Vata kei na nona sa tukuna o koya me sa vakaukauwataki koya. Me sa na tukuna vei Sera na ka sa tiko lomana. E? Io. Dua na ka sa tiko lomana. Dua na ka sa tiko lomana. Ni tukuna o koya na gauna ya au se lowalowa ca, au se lila kina. Sa qai cabe cake, tukuna o koya, sa qai, e? Au sa qai cabe cake ni vakamalua na ikabakaba. Au raica na katuba nei Sera. Yadra vinaka mataqali. Yadra vinaka mataqali. Ni via laga toka vakalailai. Qai raica o koya, raica o koya na buni ga ni toga vere oqo. Ni a yani tu. A yani tu. A yani tu. Sa qai lako yani o koya. Sa qai vakaraitaka vei Sera o koya na lomana. Me baleta na veika eso sa mai yaco dina tu. Me yacova tiko mai na siga nikua. Sa qai sauma lesu mai o Sera. Lako tani i tuba, Paula, mata loaloa. Ia, sa qai tukuna o koya, ia, ko na mata loaloa ya. Sa tamai Debora tu nikua. Ia. Na ka dina sara. Vinaka vakalevu sara tamai Debora, vinaka vakalevu sara na veiqaravi totoka mai kina veimaliwai, na veiwekani vinaka mai vakayacora toka e valeniwalesi. Sa wale ni valeniwalesi, i tuba na vanua ni veiqaravi cava ga. Dau veiqaravi ko levu na job dau vakarautaka tu na wekada qo. Dua na gauna ya. Keitou lai sigisigi drigi tu qori matai Tapusi. Na oti ga i kena job ke lai sigisigi drigi tu kina. Ni sa dau rubi lako tamai Debora ni tamata vakasama totolo. Ko ni sa raba tu vaqo, nanuma sara tu ga na kai valagi ni dua dina na qaqa ni sere. Qo ni sa rubi tu va me le yacova ni keirau sa seretaka tu qo na matanisiga. Vaqo vuki ga mo kai muri via vaqo me qo. Iko ni sa laga vaya me harmonize ga. Qo na vaqaqara sede. Qo na vaqaqara. Qo na vaqaqara sede. E, vinaka vakalevu sara vei kemuni na wekada, eda na veitalanoataka tu na dua na bula e dau taleitaki vakalevu, sa mai mositi keda. Keitou mada ga na veiwekani qo. Sa na wainimate ena macawa ni liu. Vaka kina na wainimate keitou tale ga ena vica na siga sa oti, vaka kina na siga vinaka nikua. Me baleta na Navy Shield mai Newtown. Isa, vinaka vakalevu sara na gade ki Niusiladi. Io, Una Malamala. So, sa da mai rarawa tale tiko ena mataka nikua. Io. Baleta ni levu era namaka tu mai na veitalanoa qo me vakayacori ena siga nanoa. Io. Ia, keitou waraka tu ga na kena ituvatuva mai vei iratou na veiliutaki. Io. Sa qai kacivaki tiko ena yakavi nanoa na official announcement ni kabani. Io. Na nona sa mai leqa o tamai Debora ena veivakadonui ni tinai Debora. Io. Me volai na kena itukutuku, sa qai kena gauna beka qo. Kena gauna donu qo me keitou na qai wasea yani kina na veika eso me baleta na neitou itokani dredre qo, e? Io, dina sara, Dan Sinaga, e? Io. O tamata mamarau, io, turaga mamarau, vanua ga e tiko kina. Dina sara. Eda na veidredrevaki tiko ga. Io. Qai na wainimate vinaka taudua ya na veidredrevaki. Vakabauta. Io, sa tu beka ga vei koya na kena isolisoli, e? Io. Raica ni post tiko nona sis mai Igiladi. na nodratou video call vata kei nona ta, nona sa duri tu mada ga i valenibula, tukuna o koya, isa, i Vaula, ni se tu mada ga i valenibula. Io. Se veivakadredrei ga. Donu vakavinaka. Drau dredre tu, davo toka, davo, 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 mata ya veisoraki toka na matana. Qori. Ka ga da kilai toka i koya tani kina. Dau dua na gauna keirau a veitavuli kina, qai vakaraitaka tu o koya dua na itukutuku, e. Ni tukuna o koya, dau tovolea mo marau tiko, marau. Io. Dredre, sega na sede se cava, mo marau tiko. Io. Qai dau cakacaka tu na turaga qo, dau vakabibitaka toka, dau nanuma tu o koya vakalevu na nona vuvale. Io. O ratou na tacina, o ratou na gone ni nodratou vale. Io. Dau kauwaitaka vakalevu na out. Dau levu na gauna o na raici koya na, kevaka mada ga sa dau vaka ga mai qo o ratou na boys farm ena koro, o out e vaka ga e sega ni cakacaka tu na Viti FM. Ni dau lako vaqo i tauni, rawa ni pato tu, vasuwai tu. Lako tu vaqo, tukuna o koya, qo au sega ni veitalia sara na irogorogo. Io. Au na toso tu ga, au na vanua ga na standard ni bula. Io. Au bula mai kina. Vinaka vakalevu tamai Debora na. Io, dina sara. Yalo malumalumu, vinaka vakalevu. Isa. Na nona show qo, na Vakacabe Siga. Donu vinaka. Na Ouch Palagi sara ga qo. Ouch Palagi Show sara ga qo, vei kemuni na wekada na nona show. Io. E buli vakatabakidua. Io. Me baleta na taledi tiko vua. Right. E sa mai yali na wekada qo. Na kena vakanananu e sega vakadua ni oti. Dina sara. Eda na veitokani tiko vata kei koya. Ni da lako curuma tiko na veidredre eso, eda na sema ena mona livaliva. Ena basika tu kina Ouch. Kevaka na veibolebole eso e tu e matada, eda na sema vata kei Maikeli vata kei Ouch. Isa. Na program na Dredre Ga Mo Cegu, keitou na qai saga tiko na episode eso rau vakaitavi ruarua ga kina. Right. Keitou na qai biuta tiko yani vei kemuni ena veiyakavi. Dina sara. Ni da vakananumi rau tiko ga ena vuku ni veika eso rau sa mai biuta koto vei keda ena vuku ni draki ni bula ni mamarau. E rau kilai tani kina na turaga rua, Maikeli Radua vata kei na wekada sa mai biuti keda na vica na siga sa oti qo, o Ouch Mama. Vinaka vakalevu sara veitokani vuli mai, dua na nomu heart, keirau kerea dua na nomu like, vata kei dua na nomu share. Dua na nomu. Era Vakacabe Siga. Na totolo ni vakasama tu ya, e? Au a rogoca na italanoa ena bogi, o Mika. Au a rogoca na italanoa ena bogi ni o Navy Seal a moce i tuba. Keirau a host-taka vata na rooftop concert, e? Io. Ko na concert ya, sa cava, cava, cava. Au a rogoca ni o Navy Seal e moce i tuba ena bogi. Baleta ya na ka tukuna vei au o Babu. Ni o koya a moce dina i tuba na bogi kei na mataka me caka na. Io, a lokataka mai vei koya o tinai Debora. Se ni bera o koya, io. Keirau sota kea, kei tukuna o koya, taroga mada vei au, o koya e moce i tuba na bogi. Au kei taroga mada na tara. Na totolo ni vakasama, io, keimami na Navy Seal e vaya. Keimami bula i wai, bula i vanua. Moce loma, moce i tuba. Lei. Ei, vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu sara veitokani vuli mai, kalougata tiko na, kalougata tiko na noda vanua lomani qo, da veilomani sara vakalevu. Donu vinaka. Da marau vakalevu. Right. Vakanuinui vinaka, share-taka, like-taka, heart-taka.